E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Dai, Daria! Dai, Daria, al mancje pôc! Al mancje pôc. A disin simpri cussì chei che a van a cjaminâ in mont. Daria, viodistu lis antenis là insom? Chê li e je la piche dal cjavalâr. Viodistu, a son avonde dongje. Sì. Va pûr indenant tu cun Vigji. Jo mi fermi a fâ une babade cui fruts e o fâs une polsute. Va ben, Daria, va ben. Ten però lis mês bachetis, che o ai miôr che tu lis dopredis tu. A judin cetant ben tal cjaminâ. Fruts, jo no viodevi la ore di fâ cheste cjaminade cun Desirée, ma jo o ai bisugne di un pôc di plui timp rispiet a jê. Ben, nô o sin a Tarvis, inte Val Cjanâl. O sin daûr a lâ inte piche de mont dal Cjavalâr, Monte Forno par talian. La nestre mete? Un clap! Sì, sigûr! Cumò us al spieghi. Pensait che Tarvis al è l'unic comun di Italie indulà che si cjacarin cuatri lenghis: il furlan, il sloven, il todesc e il talian. E nol è un câs, parcè che inte Val Cjanâl si incuintrin trê grandis fameis linguistichis europeanis: chê romaniche, chê gjermaniche e chê slave. Il Cjavalâr al segne il confin tra ben trê stâts: Italie, Austrie e Slovenie. Il puest indulà che si cjatin trê stâts e si incuintrin tra di lôr si lu clame triple frontiere. In dut il mont a 'nd è 157 di triplis frontieris. E une le vin nô ca in Friûl. Joi. E ce si cjatial intun puest come chest, li che trê stâts si tocjin? Un clap, e che si clame clap di confin. Ben, fruts, cun chê di cjacarâ o sin rivâts su la piche de mont. Joi! Velu ca il nestri clap che al segne il confin tra trê stâts diferents che si incuintrin tra di lôr. E ve che mi cjati in Friûl, in Austrie e in Slovenie. O soi in trê puescj diferents intal stes moment. Robononis! Ce emozion! Ma spietait, ma dulà ise plantade Desirée? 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 Mandi, Desirée! Ce fasistu? Mandi, Daria! Cemût? Ben, lis tôs rachetutis mi àn judade pardabon, ma ancje i fruts di cjase. Oh, benon. Jo e Vighi o stin cirint il gno cjapiel, ma no lu cjati. Dulà isal platât? Nus judaiso a cirîlu? Fasìn un zûc. Judìn Desirée a cjatâ ce che i covente dentri dal so russac. Indulà isal il so cjapiel? O vês 5 seconts. Pronts? Vie! Velu il cjapiel, brâfs! Cumò però i covente ancje la gjube imbotide, parcè che al tire aiar lassù. Le viodêso? Vele li che e je. Bravonons! E i cjalçuts nets, indulà sono? Just, a son propit alì. E lis bachetis, chês che Daria e à doprât par rivâ fin ca sù, dulà sono? No us scjampe nuie, fruts. Brâfs! Cumò cjapìn il binocul e din un cuc a lis monts. Indulà ise la piche de mont? Us doi 5 seconts par cjatâle. Vie! Esat, fruts, la piche de mont e je il pont plui adalt de mont. Brâfs! Graciis, fruts! Cumò sì che o ai dut ce che mi covente. E cumò? Ce fasìno, Desirée? Eh ben, tornìn jù. Ino di tornâ a fâ une altre volte dute la strade? Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Il rusignûl. E jere une volte une famee di boscadôrs che e veve 12 fîs. A jerin a stâ intune cjasute di len là che al finìs il bosc, fûr di Çurçuvint. Une dì, il pari al lè a fâ lens e al cjatà un rôl une vore grues. Al scomençà a dâi jù cu la manarie, ma dopo un moment al sintì une vôs di dentri dal tronc: «Cui olsial taiâmi la cjase?» Il rôl si viergè e al saltà fûr un mâc che al tonà: «Tu, tu âs une biele cjasute e ancje 12 fîs. Il plui piçul, Lurinç, tu âs di dâmal a mi. Al starà cun me par 10 agns e po al tornarà a cjase.» Il puar boscadôr al jere disperât e la dì dopo al puartà il frut li dal mâc. Chest, dopo vêlu menât in cusine, i impirà une gusiele sul cjâf e di frut che al jere al mudà intun rusignûl. Po lu metè intune stanzie cun altris centenârs di uceluts e li al passà li zornadis tra un svol e chel altri. I agns a passavin e il rusignûl al veve imparât tancj trucs di magjie. Une dì, intant che il mâc al jere vie, al scjampà e al svolà fin dongje di cjase sô. Si poià suntun ramaç e al tacà a cjantâ. Sô mari lu sintì e e restà incjantade a scoltâlu. L'ucielut alore al cjapà il svol, al jentrà inte stanzie e si poià su la man de femine. La mari e viodè la gusiele tal cjâf e jê e gjavà fûr. In chel, il rusignûl al tornà a jessi un frutin e la mari no rivave a crodi al miracul. Lurinç alore i contà cemût che al jere deventât un rusignûl. E po dopo al zontà: No pues restâ cumò, o soi vignût dome a saludâus. E al svolà vie viers la cjase dal mâc. Cualchi timp dopo, il rusignûl al tornà a cjase sô e i disè a so pari: Pari, ca di un moment mi trasformarai intun cjaval. Il mâc al vignarà a cirîmi e al domandarà di comprâmi. I rispuindarês che o vês di spietâ il marcjât par savê il presit just. E visaitsi ben, o varês di vendimi me, ma no la cjavece. Il rusignûl alore al deventà cjaval e nol passà masse timp che al rivà il mâc, domandant se a vessin un cjaval di vendi. Il pari al fasè cemût che i veve dit il fi e al marcjât il mâc al fo il so prin client, pront a dâi ducj i bêçs che al voleve. Ma cuntun truc al rivà a puartâ vie ancje la cjavece. Si invià cul cjaval par tornâ a cjase, ma a mieze strade lu peà cu la cjavece intor di un arbul e lu lassà li di bessôl a murî di fam e di sêt. La providence e fasè in maniere che al passàs par li un cjaçadôr che al ve dûl di lui e che lu molà. Il cjaval al galopà fin a cjase dai siei gjenitôrs, ma nol fasè nancje in timp a cjapâ flât che il mâc al jere biel za su la puarte a cirîlu. Alore si tornà a trasformâ intun rusignûl e al svolà vie pal barcon. In chel pe strade e passave la caroce dai duchis di Cjamparòs e l'ucielut al lè a poiâsi sul braç de principesse Celeste, cjantant melodiis tant dolcis che mai. Chê fantate, a sintîlu, e restà incjantade e lu menà cun se tal palaç. Il mâc, però, si presentà ancje a cjase lôr, reclamant il rusignûl, ma nissun al voleve dâial. Intant l'ucielut al jere lât a parâsi inte cjamare cu la principesse e i contà dute la storie. Lasse che o disbrati jo l'afâr cumò, e disè Celeste. Dit chest, e lè incuintri dal mâc e i fasè cheste propueste. Jo ti darai il rusignûl dome se tu rivarâs a dîmi il numar just di monedis che a son dentri de mê musine, dopo che lis varai fatis colâ jù par tiere. Ma se tu sbaliarâs, lui al sarà libar par simpri. Il mâc al acetà il pat. La principesse e viergè la musine e e fasè colâ par tiere dutis lis monedis che a jerin dentri. A son 99, 35 di aur, 40 di arint e 24 di ram. Fûr che al vegni il rusignûl. Eh no, mi displâs, e ribatè jê. Lis monedis a son 100. Une e je colade su la mê scarpe. Il mâc in alore al scugnì mandâ jù la pirule e tornâ a cjase cence il so rusignûl, che intant al jere tornât uman e al jere deventât un zovin grant e biel. La principesse e Lurinç, nancje a dîlu, si inamorarin a colp. E cualchi setemane dopo si maridarin e a viverin par simpri beâts e contents. L'alfabet de lenghe furlane. N di nêf, ma ancje di nole, nûl, nadâ. O di orloi, ma ancje di ocje, olme, ors. P di pes, ma ancje di puarte, pît, place. Q di quiz, ma ancje di Quirinâl, Cuarin, Cuintili. Vigji, ma cemût fasistu a jessi ancjemò plen di energjie? Ce? Lis crochetutis cul salmon? O podarès provâ a mangjâlis ancje jo. Oh, ben, ce tantis robis che o vin imparadis vuê, nô e i fruts di cjase. O vin savût che in dut il mont no son tancj i claps di confin. E duncje, ca in Friûl, il Mont Cjavalâr al è un puest propit unic, stant che in Italie a son dome trê. E o vin ancje capît che i claps di confin a segnin no dome la gjeografie, ma ancje la storie. Joi, ce sossedade. Fruts, cumò scusait, ma o sieri un moment un voli, e ancje chel altri. Maman. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopo.